Torah Broadcasting System of Kol Halashon. Please enter your ID code. Please enter your password. Incorrect choice. Try again. Hello and welcome to the Torah Broadcasting System of Kol Halashon. Please enter your ID code. Please enter your password. Incorrect choice. Try again. Please enter your password. Hello, from Amram Groys of Nitro. To record, press 1. To listen, press 2. The system awaits your choice. To re- choose the topic of the shear that you are about to deliver. For a shear on the topic, Nitra Rebbe Beit Shemesh, press 1. Nitra Rebbe Beit Shemesh, 2. Reb Amram Grois, דער נייטרא רבי, שיעורים אין רמב"ם. 3. Reb Amram Grois, דער נייטרא רבי, Gemara. You have chosen to record into Nitra Rebbe Beit Shemesh. At the tone, please record a title for the shear, and at the end, press 5. At the end of the shear, you can press 99 to correct the title. מיטוואך פרשת כי תבוא תשפ"ג ענינים פרשת כי תצא וכו'. You are being transferred to standby till the start of the shear. When you're ready to start the shear, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. ממש מינוט, מיט דעם מזגן א רגע. דאס איז עס. פון היינטיגע צייטן, פלעצער וואס נישטא קיין פענסטערס בכלל, און אז ס'נישטא קיין מזגן אויך נישט איז השם ישמור. אמאליגע צייטן דער אייבערשטער האט געמאכט נאטירליך, נישט געווען קיין מזגן, ס'איז געווען פיינע פרישע לופט, געווען פענסטערס פון אלע זייטן, אלע בתי מדרשים, און ס'איז געווען אמת'ע געזונטע לופט. און היינט מיט די משוגעת מיט די מזגן ווערט פארקילט, אז ס'נישטא קיין מזגן אויך נישט, פארקנאקט די פענסטערס אויך השם ישמור. פיין, דער אייבערשטער העלפן אלעס מן השמים. היינט איז י"ג אלול, זאגן אפאר קלייניקייטן פאר מ'גייט ווייטער אין מצוות המלך וכו'. אויסגעקומען נעכטן פארשידענע זאכן, רבי יענקל ראקוב האט נעכטן פארגעליינט פון ספר עובדא דאהרן, איך בין זייער איך זאג די אלע ספרים וואס ברענגען אראפ לכלוך פון גדולי ישראל אויף גדולי ישראל, די ספרים דארף מען גונז זיין און שורף זיין אפשר אפילו ווארפן אין מיסט. נישט משנה די נעמען פון אלע ספרים, ס'קען זיין ספרים וואס הייסט תשובה ספרים, וואס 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 נישט די גדולים אליין האבן עס געדרוקט נאך 120 האט מען איינגעלייגט בריוון וואס מ'טאר עס נישט לייגן, צו אוודאי מעשה ביכלעך וואס ס'ברענגט מיט בשבחו פון גדולי ישראל און בגנותם פון אנדערע גדולי ישראל, און אפילו די גדולי ישראל האבן עס טאקע געזאגט בריתחא דאורייתא, און אז מ'דרוקט עס איבער טאר מען נישט קוקן די ספרים, די ספרים איז דא א געוואלדיגע טומאה, און א געוואלדיגע צער פאר די צדיקים וואס די ספרים איז באשרייבט זייער גדלות. אויפן עולם האמת האבן זיי געוואלדיגע צער אז מען זאגט נאך די זאך אפילו ס'איז אמת'ע זאכן וואס בשעתו איז מאת השם היתה זאת עס האט געדארפט ווערן געזאגט בריתחא דאורייתא. אבער עס ווארט בסופו בסוף שלו טאר מען עס נישט איבערזאגן. על כל פנים בסופו אויפן עולם האמת איז אויפן עולם האמת איז אוודאי גוט. און אזעלכע ספרים דארף מען וויסן טמא טמא יקרא און ארויס פון כלל ישראל. איינע פון די ספרים איז די טמא'נע די טמא'נע טרייפענע ספר עובדא דאהרן פון רבי אהרן רוט, וואס רבי אהרן רוט איז באמת געווען קודש קדשים, א גרויסער עובד השם, א ערליכער איד, נאר אויך געווען מידת הגבורה. און ס'האט זיך אריינגעכאפט האט אוודאי געמיינט לשם שמים אז ער האט גערעדט זייער שארף קעגן די מרא דאתרא קדישא דער הייליגער רב זכרונו לברכה דער הייליגער רבי הרב קוק, און וואס איז בשעתו וואס מ'האט געזאגט האט מען געזאגט אבער מ'האט געדרוקט די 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 טמא'נע טרייפענע געפערליכע זאכן אין דעם טמא'נע ספר איז דער ספר טמא טמא יקרא. כ'וועל נישט נאכזאגן וואס ס'שטייט דארט, די אלע שטותים וואס ס'שטייט דארט. א איד האט געוואלט שרייבן א ספר תורה לעילוי נשמתו פון הרב קוק, איז איך וויל נישט זאגן וואס ער ברענגט דארט די אלע נארישע זאכן, כ'וויל עס נישט איבערזאגן, נישט איבערזאגן ביי א שיעור תורה און נישט אויף די רמה איבערצוזאגן אזעלכע זאכן, אבער אבער אבער. איך מיין אז בבא סאלי וואס איז געווען א אמת'ער אוהב ישראל איז געגאנגען מתקן זיין בן גוריון, און רבי עקיבא איז געגאנגען מתקן זיין די מוסר וכו' וכו', און מען רעדט פון די ריכטיגע שמאלנים מייסדי הציונות, בן גוריון וואס האט מצהיר געווען בגלוי אז ער האט נישט קיין מזוזה אין שטוב און ער טרעט נישט אריין אין קיין שול, ועם כל זה ווער ס'ווייסט ווייסט פון בעלזער רב און פון אלע צדיקים אז ער האט געהאט א שורש בקדושה און באמת בהצנע לכת האט ער געהאט אמונה, נאר ליידער ליידער. און אפילו הערצל וואס איז געווען השם ישמרינו, איז רעדט מען פון א איד וואס איז קודש קדשים וואס איז יעדע רגע אויסגעגאנגען פארן אייבערשטן, און מען קען זיך נישט פארשטעלן וואס ער האט אויפגעטון פאר כלל ישראל, און ער האט געזען וואס קיינער האט נישט געזען, ער איז געווען דער אמת'ער בעל רוח הקודש, און דער אמת'ער גאון הגאונים בנגלה ונסתר, מסירות נפש פאר כלל ישראל, און איז איז פאר אים, און לאמיר זאגן חס ושלום כי אדם אין צדיק בארץ פאר אים דארף מען נישט טון לעילוי נשמתו. השם ישמרינו השם ישמרינו ויצילנו, ווי איז ואהבת לרעך כמוך, ווי איז אהבת ישראל, דער שורש פון אידישקייט איז אהבת ישראל, אז ס'נישטא קיין אהבת ישראל איז עס נישט פון די ריכטיגע זייט, נאר חס ושלום ס'האט נישט מיט ר' אהרן האט קיין שום שייכות, ס'האט מיט די וואס זאגן איבער די טרייפענע זאכן, וואס אפילו א צדיק זאגט אמאל בריתחא דאורייתא איז דאס נישט חס ושלום אזוי, און ווען מ'זאגט עס איבער איז עס א געוואלדיגע א געוואלדיגע דאס פארן צדיק אויבן. מיר האבן שוין טאקע נאכגעזאגט די ענין. אסאך גערעדט פון דעם ענין פון די קללה פון ימח שמו, וואס אויף די ערגסטע טאר מען עס נישט זאגן, דער דיוק פון רבי יוסף חיים זאנענפעלד פונעם אבני נזר, ווייל ס'שטייט אין תורה ולא ימחה שמו מישראל, וואס דאס איז לכאורה אפילו אפילו אויף מינים אפיקורסים. איז באמת אין ירושלמי שטייט בפירוש אז די מצוות יבום איז נישטא ביי אפיקורסים, אבער לכאורה ביי אונז אין בבלי איז דא אפילו ביי אפיקורסים ווייל די תורה האט נישט מחלק געווען. מילא דארף מען זען פון יעדן איינעם זאל בלייבן א זכר, איי שם רשעים ירקב, אבער ועמך כולם צדיקים. אוודאי באמת מיינט עס נישט די 20% ערב רב וואס זיי זענען עמלקים, די וואס גלייבן נישט אין שלושת עיקרים, אבער אונז קענען נישט מחלק זיין, און אוודאי אויף זיי איז עס נישט געזאגט געווארן, אבער אונז דארפן וויסן ולא ימחה שמו, און ס'איז דא מצוות יבום, איז אוודאי מען קען נישט זאגן די קללה פון ימח שמו. וואס באמת קען מען נישט וויסן זיכער ווער זענען פון די 20%, ווייל מען זעט אזעלכע וואס זענען געווען ממש אפיקורסים און זיי האבן אויך תשובה געטון, דאס איז דער סימן בדרך כלל, אבער יעדע כלל האט א יוצא מן הכלל און באמת קען מען עס נישט וויסן. באופן כללי די 20% איז טאקע לא משנאיך השם אשנא את קמיך קוטט, וואס דאס איז שמאלנים, תכלית שנאת שנאתים לאויבים היו לי, און הרב קוק האט געזען מיטן בעלזער רב די ריכטיגע אוהבי ישראל די צדיקי אמת האבן אפילו אויף אזעלכע וואס האבן געהאט די סימנים האבן זיי אויך געוואוסט אז ס'קען זיין אזעלכע וואס האבן א שורש בקדושה און זיי האבן זיי אויך נישט געשאלטן און זיי האבן אויך נאר געזען צו זיי מתקן זיין בזה ובבא ווייל מ'קען נישט וויסן מ'קען נישט וויסן 100%. מ'האט שוין גערעדט ס'איז נישט קיין ראי' פון דעמאלטס וואס הרב קוק האט געזען בזכותא דארץ ישראל ווייל דאך מיט אלע בעיות האבן זיי געהאט מסירות נפש מסירות נפש פאר ארץ ישראל און ס'איז דאס נישט קיין ראי' אויף די היינטיגע שמאלנים וואס זיי האבן דאס אויך נישט אבער על כל פנים מ'דארף יעדע מאל וויסן מ'קען קיינמאל נישט וויסן 100%. און דער אמת איז, אין תורה האבן מיר שוין גערעדט אסאך מאל טרעפט מען די ענין פון כרת, וואס איז ונכרתה הנפש ההיא מעמיה, וואס איז ימיו נכרתין וזרעו נכרתין, איז דער אמת איז דער רמב"ן דינגט זיך מיט רש"י און ער לערנט אז דאס איז נאר וואו ס'שטייט ארויס און דאס איז נישט ביי יעדע כרת. אבער אפילו לשיטת רשי וואס ער האלט אז ס'איז ביי יעדע כרת, און אפילו ביי די כרת וואס ס'שטייט טאקע ארויס איז עס אויך נישט אזוי פשוט וואס די תורה מיינט. ווייל מיר ווייסן די כלל הקטנים מתים בעוון אביהם, אבער טאמער דער מענטש האט שוין קינדער העכער די בר מצוה, איז זייער שווער צו זאגן אז דארט מיינט די תורה. און בפרט ווי דער מדרש זאגט אז ס'שטייט טאקע פוקד עוון אבות על בנים, איז דאך דא די סתירה וואס די גמרא זאגט באוחזין מעשה אבותיהם בידיהם, אבער אין מדרש איז דא א אנדערע תירוץ אז משה רבינו האט גע'פועל'ט ביים אייבערשטן שפעטער אין משנה תורה אז ובנים לא יומתו על אבות, איז ממילא איז דאס די גאנצע די גאנצע זאך איז נישט אזוי פשוט. על כל פנים דאס איז זיכער אז א איד וואס האט א שורש בקדושה, און על כל פנים א מענטש וואס איז א מאמין בשלושת עשרה עיקרים וואס איז זיכער אז ער האט א שורש בקדושה, דארף מען אלעמאל בעטן ס'זאל זיין גוט פאר אים מיט די קינדער, און מענטשן, די גאנצע זאך רעדט מען פון אזעלכע וואס זיי גלייבן נישט אין שלושת עשרה עיקרים, להכעיסניקעס, אזעלכע שמאלנים, וואס בדרך כלל זענען, אבער דאס איז נישט קיין הונדערט פראצענטיגע זאך און מ'קען נישט וויסן הונדערט פראצענט. האט איינער געזאגט נעכטן. אז רבי אביגדור מילער, טאקע ס'הייסט ער געווען א קנאי, ער געהאט צוטוהן ער האט נישט געהאט א פראבלעם מיט שלש שבועות, ער געהאט א, ביי אים איז געווען די זעלבע הייליג סאטמאר רב ווי ליובאוויטשער רבי הרב שך, הרב שך רבי אהרן קאטלער מיט אלע צדיקים, ער געהאט א פראבלעם טאקע מיט די שמאלנים די מענטשן וואס האבן אויסגערופן א מלחמה על השם ועל משיחו. און און ער האט זיי געקענט אמאל רעדן זייער שארף און אפשר אפילו שעלטן, האט אים איינער געפרעגט אז ס'שטייט דאך יתמו חטאים ולא חוטאים, האט ער געזאגט בערך האט ער דאס געענטפערט, און וואס זאגן מיר ביי ולמלשינים יעדן טאג דריי מאל א טאג, וכל המינים וכל אויביך והזדים מהרה תעכר וכו', אבער דער אמת איז ס'איז נישט קיין קשיא, ווייל וכל ולמלשינים איז דאך א אנדערע זאך, וכל המינים מיינט מען דאך נוצרים, וכל אויביך מיינט מיינט די אראבערס די שונאי ישראל, און אפשר די שמאלנים אויכעט, אבער מיינט מען טאקע די צוואנציג פראצענט ערב רב. וואס זיי האבן נישט קיין תיקון, זיי האבן נישט קיין שורש בקדושה, אקעי, איך גיי נישט אריין, אבער א מענטש שעלט די שמאלנים איז טאקע א אנדערע זאך. והזדים, דאס איז נישט די ריכטיגע נוסח, די ריכטיגע נוסח ווער ס'ווייסט איז מלכות זדון, וואס דאס מיינט בעיקר רוים. על כל פנים, אויב ס'איז דא א וועג צו שעלטן לכל היותר די שמאלנים, אזעלכע וואס זיי גלייבן נישט און זיי פירן א מלחמה קעגן אייבערשטן, קעגן די תורה, קעגן אידן, קעגן ארץ ישראל, אבער מענטשן וואס זענען מאמין, און אפילו זיי, אפילו זיי איז אויך נישט פשוט. האבן די צדיקי אמת, באבא סאלי, בעלזער רב אויך נישט געוואלט ווייל ס'איז אויך נישט קיין ראיה אויף זיכער. דער חזון איש רעדט שוין פון דעם אז היינט איז נישטא די ריכטיגע אפיקורסים בכלל, ווייל מ'קען נישט וויסן, מ'קען נישט וויסן הונדערט פראצענט. און באמת באמת דער רבי סאטמאר האט אויך נישט געוואלט, ס'איז איינמאל בריתחא דאורייתא הרב קוק האט נישט געוואלט שעלטן נישט הערצל און נישט בן גוריון קיינער נישט, ווייל די צדיקי אמת ווייסן אז היינט קען מען נישט וויסן די אלע זאכן פונקטליך. כ'האב געזען פון קודש הקדשים פון איינע פון די גרעסטע אידן פון כלל ישראל, די שטאלץ פון כלל ישראל ירושלימער רב זכרונו לברכה הרב קוק, וואס כל דבריו ברוח הקודש, שרייבט ער אז ס'דא גרויסע מענטשן וואס אמאל דארפן זיי אפילו נישט לערנען, נישט זיי דארפן לערנען דאווענען, דארפן מקיים זיין יעדע סעיף קטן פון שולחן ערוך, אבער אמאל דארף זיין אזעלכע זמנים דארף מען פשוט זיצן בדביקות. אין די ענינים האבן מיר געזען ביים רבי'ן קרעטשמער רבי ביי אלע צדיקים ביים רב זכרונו לברכה, דער רב האט געקענט זיצן, דער רב רבי משריה האט געקענט זיצן שעות בדביקות אן קיין ספר, וואס די תכלית פון תורה און מצוות ווי שטייט אין זוהר הקדוש ליראה ואהבה, אוודאי עובר זיין עבירה קען מען נישט, אבער ס'דא צייטן וואס מ'דארף נישט לערנען, מ'דארף פשוט זיצן בדביקות, דאס איז די עיקר, דאס איז די תכלית. נאך א אינטערעסאנטע זאך האב איך געזען פונעם הייליגן רבי'ן הרב קוק דער רב זכרונו לברכה דער ירושלימער רב, אויף שטייט אין גמרא, אקעי דאס וועט שוין זיין אויף מארגן, ס'איז א גאנצע אריכות. דין עוף טמא, יא, קנ"ז. מיטוואך. יא. דער אייבערשטער האט געהייסן טאר נישט עסן עוף טמא, אזוי שטייט ואת אלה תשקצו מן העוף לא יאכלו. משורש המצוה מה שכתבנו במצוה הקודמת, ולפי די עופות הטמאה זענען דורסין באוכלים קודם שימות. פשט, ער קען שוין עסן דעם בעל חי פאר ער שטארבט, איז עס דאך א געוואלדיגע אכזריות אז ער קען עסן אבר מן החי. איז ממילא דער וואס עסט עס באקומט ער אויך די תכונות, די תכונות פון אכזריות. ברענגט ער הלכות אונטן, האוכל כזית מבשר עוף טמא ביטל מצות עשה ועבר על לא תעשה במזיד והתראה חייב מלקות. וואס איז די סימנים פון עופות טמאים? איז מ'האט גערעדט פון די בהמות און פון די פיש שטייט סימנים, אבער די סימני עופות טמאים שטייט נישט ארויס אין תורה, פארוואס? פארוואס שטייט נישט ארויס? ווייל די תורה האט בפירוש ארויסגעזאגט אלע עופות הטמאים, והשאר כולם טהורים. כ"ד מיני עופות, דאס איז זה לעומת זה קעגן די כ"ד משמרות כהונה, כ"ד קישוטין, דאס איז די כ"ד צירופי אדני. כ"ד ספרי הקודש, איז זה לעומת זה איז דא כ"ד מיני עופות טמאים מפורשים בתורה, און מי שבקי בהם ובשמותיהם הרי זה אוכל כל עוף חוץ מאלו. היינט ווייס איך נישט צו ס'איז דא ווער ס'איז בקי, אבער ווער ס'איז געווען בקי אין די כ"ד מיני עופות, איז טאמער ווייסט ער אז דאס איז נאר נישט פון די כ"ד, מעג ער עס שוין עסן. אבער אזוי ווי היינט מסתמא ווייס איך נישט צו ס'איז דא ווער ס'איז בקי, און מי שאינו בקי בהם, און וואס איז און וואס איז די ראיה? וואס א ראיה איז דא? כל עוף הדורס ואוכל, וואס מיינט מען דורס ואוכל? זאגט ער דורס ואוכל עוף מן חיים, ער הרג'ט אים און ער עסט אים אויף כל זמן ער לעבט נאך, דאס איז א געוואלדיגע אכזריות, ואינו ממתין שימות, דאס איז א סימן פון טומאה און דאס איז טמא. ויש עוד שלושה סימני טומאה, אין לו אצבע יתירה ואין לו זפק ואין כל כוונו נקלף. זאגט ער מסורת, אונז זענען טאקע נישט בקי, און איז מילא איז אין לנו לאכול שום עוף נאר וואס מ'האט מקבל געווען. אפילו ס'קוקט דיר אויס די אלע זאכן, מ'ווייסט נישט, אונז קען נישט עסן נאר נאר א עוף וואס מ'האט מקבל געווען, דערפאר טוט זיך אן די גאנצע זאך מיט עופות אהער מיט אהין. א צייד איז נאמן צו זאגן דער עוף האט מיר מתיר געווען מיין רבי דער צייד, אפילו דער רבי דער צייד מוז נישט זיין א גרויסער דאס אבער אביסל מסיח לפי תומו מיט זאכן. ניין אבער ס'מוז יא זיין אז דער צייד הייסט א איד מסתמא א ערליכער איד און ער איז בקי מיט די אלע זאכן. יעצט זאגט ער איינער איז אין א פלאץ וואס דארט פירט מען זיך א איסור ביי א געוויסע עוף ווייל ס'נישטא קיין מסורת און ער גייט אין א פלאץ וואס ס'איז יא דא א מסורת קען ער עס עסן. זאגט ער נאך א זאך, פארקערט, א מענטש איז ארויס פון א פלאץ וואס ער האט א מסורת מ'האט עס געגעסן, און ער גייט צו א פלאץ וואס מ'האט נישט קיין מסורת און דארט עסט מען עס נישט מעג ער עס עסן, ווייל ער האט זיך, ווייל ער ווייסט די אמת מילא מעג ער עס עסן. איז פארקערט. אז ער גייט צו א פלאץ וואס ער האט נישט קיין, זיי האבן נישט קיין מסורת, וואס איז די פשט? זיי עסן עס נישט וועגן דעם ווייל זיי האלטן אז ס'איז אסור, זיי עסן עס נישט ווייל זיי האבן נישט קיין מסורת, אבער אז ער קומט אן אין א פלאץ וואס איז יא וואס איז יא דא מסורת מעג ער עס עסן, און פארקערט אויך ביי ביידע זייטן גייט מען לקולא, אז ער איז ארויס פון א פלאץ וואס איז דא א מסורת ווייסט ער דאך אז ס'איז בסדר, ער קומט אן אין א פלאץ וואס סך הכל זיי זאגן נישט אז ס'איז אסור זיי ווייסן נישט, און וויבאלד זיי ווייסן זיי ווייסן נישט טארן זיי נישט עסן, אבער ער ווייסט דאך מכלומר'שט יא, מילא מעג ער עס יא עסן. יעצט סתם פלעצער וואס האבן נישט קיין מסורת, צו זיי מעגן מחליט זיין אינמיטן א טאג אז זיי גייען זיך פארלאזן על סמך א פלאץ וואס זיי האבן יא מסורת, ביז היינט האבן מיר נישט געוואוסט, אבער אזוי ווי מיר האבן געהערט פון א פלאץ וואס זיי האבן יא מסורת, וועלן מיר זיך פארלאזן אויף זיי, און מיר גייען עס אויכעט עסן. יש מתירין ויש אוסרין. אקעי, דא איז דא א גאנצע זאך. א גאנצע חתם סופר וואס איז זיך מסתפק אין דעם וואס זאגט רבי יהושע בן לוי לעולם אינה מתעברת לא טמאה מן הטהור, א טמאה קען נישט ווערן מתעבר פון א טהור. איז צי ביי עופות איז אויך דא דער כלל, אדער נאר. ביי בהמה. אקעי, מ'קען שוין אריינגיין אין דעם ס'איז א גאנצע אריכות. וואס טוט זיך מיט די אייער? ביצה סוף טמא אסור. ויש להם סימנים. ס'איז דא סימנים וואס מ'קען וויסן אז ס'איז א ביצה סוף טמא. און אפילו ס'איז דא סימנים פארלאזט מען זיך נישט אויף דעם און מ'נעמט נישט קיין איי פון א גוי, נאר אקעי, דאין לסמוך על הסימנים. ועכשיו הולכים בתר הרוב דהיינו אקעי. טוב, מיר גייען ווייטער אינעווענדיג, איינער דא סוף, מען האלט אין פרשת כי תצא, שוין מיטוואך היינט זיך געבן א ריר, מיר האלטן דא ביי לא תלבש. זאגט די תורה אזוי, לא יכלה גבר על אשה ולא ילבש גבר שמלת אשה כי תועבת השם אלקיך כל עשה אלה. באלד וועט מען זעהן רשי ברענגט אראפ די גמרא אין נזיר, ס'איז דא א גאנצע מחלוקת הפוסקים מיט דעם ענין, רשי זאגט שתהא דומה לאיש כדי שתלך בין האנשים שאין זה אלא לשון ניאוף, פארוואס טאקע דאס איז נישט פון די חוקים, ווייל ס'שטייט דאך אויס א טעם כי תועבת השם אלקיך כל עושה אלה, דאס איז פון די מצוות שכליות, פארוואס טאר א פרוי נישט גיין אנגעטון אזוי ווי א מאן? א פרוי האט זיך גיין עט זיך אנטון א קאפעלוטש מיט א רעקל, צו אזוי ווי היינט ליידער אין די פרייע וועלט אז זי גייט אנגעטון מיט הויזן. ווייל די גאנצע מטרה וואס א פרוי טוט זיך אן אזוי ווי א מאן כדי אראפצונעמען די מחיצה און זי זאל זיך קענען דרייען צווישן די מענער נארמאל, און די מטרה פון דעם איז ניאוף, ווי מען זעט ביי די אלע פרייע זיך אנגעטון מיט הויזן, ס'איז אלעס אפצושיידן די מחיצות, ס'זאל ווערן אויסגעדרייט מענער מיט ווייבער, און פארשטייט זיך וואס ס'קומט ארויס פון דעם. דערפאר האט די תורה אזוי מחמיר געווען. און די זעלבע זאך פארקערט. ולא ילבש גבר שמלת אשה, דאס טרעפט מען טאקע נישט היינט כמעט, וואס דאס איז די מטרה פארקערט, לילך לישב בין האנשים. דבר אחר ברענגט רשי נאך א פשט, שלא יסור שער הערווה ושער של בית השחי. א מאן טאר נישט אראפנעמען די שער הערווה און די שער של בית השחי, דאס איז א ווייבערישע זאך. לכאורה די פשט שטימט נישט מיט די ערשטע פשט. מיר זעהן באלד. כי תועבה זאגט רשי לא אסרה תורה אלא לבוש המביא לידי תועבה. דער פשט, די די רשי גייט לכאורה מער מיט די ערשטע פשט און נישט מיט די צווייטע פשט. די שאלה איז וואס איז דאס לא תלבש, האם איז דאס א גזירת הכתוב, א חוק, צו איז עס פון די משפטים פון די מצות שכליות. אמנם די תורה זאגט טאקע ארויס בפירוש דעם טעם, וואס נארמאל אפילו ביי מצות שכליות איז אויכעט לא דרשינן טעמא דקרא על כל פנים לקולא, לחומרא דאס איז א עקסטערע שאלה. אבער. אבער דארט ווי די תורה זאגט ארויס בפירוש די טעם איז אנדערש, דא לכאורה זאגט ארויס די תורה די תורה בפירוש די טעם, אבער די שאלה איז צו די תורה זאגט טאקע ארויס די טעם צו נישט. מען קען לערנען כי תועבת השם אלקיך כל עושה אלה, אזוי ווי רשי זאגט ווייל עס איז מביא לידי תועבה, דאס אז די מאן טוט זיך אן ווי א פרוי, צו חס ושלום די פרוי טוט זיך אן ווי א מאן, דאס איז א מציאות ווי מען זעט אז ס'ברענגט צו צו תועבה, איז אויף א אופן אז ס'ברענגט נישט צו צו תועבה מעג מען, ווייל די תורה זאגט ארויס בפירוש די טעם. איז לפי דעם וואס דער מענטש מאכט שטילערהייט אין שטוב, איז נישט שלא יסור שער הערווה ושער של בית השחי, וואס דאס איז געברענגט אין הלכה ווייל למעשה איז מען מחמיר און מען נעמט אן ביידע ענינים ווייל אונז ווייסן נישט קלאר, אבער למעשה בעצם לויט די דעה וואלט עס נישט געווען קיין פראבלעם, ווייל דאס איז א זאך וואס ער מאכט שטילערהייט אין שטוב איז נישט קיין פראבלעם. אבער די אנדערע טעם וואס מען לערנט אז ס'איז א גזירת הכתוב און אפילו ביי זיך אין שטוב ווען קיינער זעט נישט אלעס טאר מען נישט טון, און וואס הייסט כי תועבת השם אלקיך? דאס איז א תועבה, ס'איז א גזירת הכתוב ווייל דער זאך פאר זיך, ס'איז נישט נאר א אמצעי, ס'איז א מטרה, דער זאך פון לא תלבש אליין איז א תועבה, אן קיין טעם, ס'איז נישט ווייל ס'ברענגט צו צו תועבה, דאס איז נאך א זאך, דאס אליין איז א תועבה, פארוואס דאס אן קיין זאך? דאס איז שטארק משנה לגבי אסאך זאכן, למשל לגבי פורים. וואס דארט איז דא א געוויסע וועג אז מ'איז מתיר וויבאלד מ'מאכט עס וועגן שמחה של מצוה, מ'איז מתיר די ענין פון לא תלבש. איז אלץ לכאורה ווייל מ'פארלאזט זיך אויף די דעה אז ס'איז לבוש המביא לידי תועבה, אבער פורים איז נישטא די חשש מילא איז מען זיך מיקל, וויבאלד ס'איז נישט קלאר איז מען מחמיר א גאנץ יאר, פורים איז מען מיקל. אבער באמת ווען לו יצוייר לויט די אנדערע וועג וואלט מען נישט געטארט. ווייל טאמער דאס איז א חפצא, ס'איז א מטרה פאר זיך, ס'איז א איסור פאר זיך. איז מהיכי תיתי מ'זאל מעגן וועגן שמחה של מצוה אדער וואס? ס'דא אנדערע וואס גייען מיט א אנדערע מהלך, אבער דאס איז מיין מהלך הפשוט וואס מ'האט ארויסגעקומען פאר א פשטות, און מ'קען גארנישט זאגן אנדערש. ווייל ס'קען נישט זיין א איסור גמור זאל מען מעגן וועגן שמחה, שמחה של מצוה, ס'קען נישט זיין אזא זאך. אפילו ס'דא אין די פוסקים וואס גייען אזוי, אבער דאס איז נישט אמת. ס'האט נישט קיין שום פשט. למעשה דער לשון כלי גבר און שמלת אשה. דער תרגום מאכט אויף די כלי גבר, וואס איז דאס כלי? וואס איז א כלי? דער אמת אין גמרא זעט מען אז די קליידער ווערט אנגערופן כלים, מנא מכבדותא. אבער פארוואס האט די תורה משנה געווען ביי די מאן רופט מען עס אן כלי און ביי די פרוי רופט מען עס אן שמלה? איז דער תרגום איז דאס אויכעט שווערער געווען, דער תרגום האט עס געשריבן, האט עס געטייטשט. תיקון זייענדיג זר, כלי גבר מיינט מען געווער. אז די פרוי, דאס איז טאקע די דאס איז טאקע די יהרג ואל יעבור, אז די פרוי טוט זיך אן געווער דאס איז א געפערליכע זאך, דאס דאס איז טאקע ממש תועבה. די ענין פון א מלחמה געהערט פאר מענער און נישט פאר פרויען. הייליגע בעלזער רב ס'איז געווען מידת החסד, ער איז נישט פונקט געווען די וועג פון זיין טאטן, ווייל יעדער דור יעדער צדיק האט זיך זיין זאך, חסד, גבורה, ס'האט נישט צו טון דער טאטע מיט דא, יעדער איינער זיין זאך. און דא אין ארץ ישראל איז ער זיך אויסגעקומען מיט די אגודה אפילו מיט די מזרחי, אבער הרב הערצאג דער גרויסער הרב הערצאג וואס בעלזער רב האט געהאט הכרת הטוב פאר אים, אבער נאך די ענין פון גיוס בנות וואס האט זיך נישט צוגעשטעלט, און בעלזער רב איז געפארן צו די הפגנה מיטן גאנצן שארפקייט, האט זיך נישט געוואלט טרעפן מיט הרב הערצאג און ער איז געווען ווייטער שארף מיט די מזרחי כמעט אזוי ווי זיין טאטע. איז פשט איז אין יענע צייטן וואס איז געווען, אין יענע צייט פלעגט מען נישט גיין קיין הויזן, אויך די מענער אויך די ווייבער זענען געגאנגען אנגעטון קליידער, אבער וואס ווי ס'ווייזט זיך אויס א קלייד פון א מאן אז האט געקענט גיין א ווייב אויכעט, אבער ס'איז געווען א מיוחד'דיגע קלייד, ס'איז געווען מיוחדים קליידער פון פרויען, מענער זענען דאס נישט געגאנגען, הייסט א מאן האט געקענט גיין א קלייד פון א ווייב, אבער ס'איז געווען עקסטערע קליידער מיוחד פאר ווייבער, דאס זענען מענער נישט געגאנגען. דערפאר שטייט לא ילבש גבר שמלת אשה און שטייט נישט פארקערט, און לא יהיה כלי גבר מיינט ווי דער תרגום זאגט דאס מיינט געווער, א פרוי קען נישט גיין געווער. אבער א פרוי קען גיין א קלייד פון א מאן, און דאס איז נישט געווען קיין הויזן, וואס הויזן סתם אזוי איז נישט קיין צניעות'דיגע לבוש. און וואס טוט זיך היינט מיט הויזן? דער אמת איז, דער פשט וואס איך האב פריערט געזאגט אין רש"י, איז, כ'האב עס געזאגט, ס'איז אויך אביסל אין פשט, און ס'איז מער אין השקפה, אבער אין פשט ממש קען מען זיך דינגען, כדי שתלך בין האנשים שאין זה אלא לשם ניאוף, און די זעלבע זאך פארקערט, מיינט מען טאקע אז זי האט זיך אנגעטון ממש לאמיר זאגן אזוי ווי א פרוי היינט, זי האט זיך אנטון א קאפעליטש מיט א רעקל, זי האט זיך פארשטעלן אזוי ווי א מאן, וואס דאס איז זיכער אז דאס איז לשם ניאוף. און וואס איך האב געזאגט פריערט איז אויך אמת, אבער אין פשט ממש קען מען זיך דינגען. אדער ס'האט די זעלבע זאך א מאן האט זיך אנטון א קלייד פון א פרוי, ער זאל אויסקוקן א פרוי. די זאכן דאס איז אין פשט ממש, וואס איך האב געזאגט פריערט איז נישט ממש אין פשט, ס'איז קרוב לאמת אבער דאס איז נישט אין פשט ממש. און וואס טוט זיך טאקע מיט הויזן? איז הרב עובדיה ברענגט שוין אראפ א באוויסטע תשובה וואס איז דא פון הרב עובדיה. מ'האט אים אנגעפרעגט פון עפעס אזא בית ספר האלב פרום אזוי און זיי גייען נישט קיין הויזן ווייל זיי זענען מכלומפערשט פרום, אבער אנשטאטס דעם גייען זיי נאך ערגער קורצע שעסלעך. זאגט ער זיי אוודאי איז ענדערשטער צו גיין מיט הויזן ווי מיט קורצע שעסלעך. זאגט ער פארוואס? סתם אזוי דארף מען וויסן די אלע דזשינס מיט די אלע זאכן, ס'איז א מחלוקת, וואס דא וואס האלטן ס'איז לא תלכו בחוקות הגוי. בפרט די צעריסענע הויזן וואס איז געמאכט לשם התפרקות און ס'האט נישט קיין גוטע כוונה, און ס'איז דא ס'איז דא עפעס א פסוק אין יחזקאל וואס ס'איז אויך דא א שיטה וואס קען זיין, ס'איז נישט אזוי פשוט אלע זאכן. אבער על כל פנים ביי א מאן קען מען נאך טרעפן היתרים, ביי פרויען איז בכלל נישט פשוט. איז איז זאגט הרב עובדיה, זאגט ער אזוי, הויזן קען מען נאך טרעפן א היתר, פארוואס? אקעי, אזוי ווי מיר זאגן לא תלכו בחוקות הגוי איז נישט זיכער אז דאס מיינט לא תלכו בחוקות הגוי. אויב דאס איז געמאכט לשם התפרקות איז זיכער, אבער אפשר איז דאס געמאכט נישט, מ'קען זיך דינגען, ס'איז נישט אזוי זיכער. ווייטער וואס איז דא לא תלבש? ברענגט ער א מחלוקת הפוסקים אויב די פרויען האבן זיי האבן אנגעהויבן באיסור צו גיין אנגעטון אזוי ווי מענער, אזוי ווי מ'רעדט איז א געפערליכע זאך, אבער כהיום גייען שוין גייען שוין רוב ווייבער אזוי, איז קען זיין לאחר המעשה איז דאס שוין נישט קיין לא תלבש, ס'איז א מחלוקת, אבער ס'איז דא א וועג אז היינט זאל עס שוין נישט זיין קיין לא תלבש. נאר זאגט ער, ס'איז סתם אזוי א פריצות'דיגע הויזן פאר א פרוי איז סתם אזוי נישט קיין נישט קיין צניעות'דיגע לבוש. מ'קען זאגן בשעתו איז נישט געווען פאר מענער אויך נישט קיין צניעות'דיגע לבוש, אבער אבער אוודאי פון ווייבער ווארט זיך אסאך מער צניעות ווי פאר א מאן. אבער עדיין קען מען נאך טרעפן פון אונטער די ערד היתרים וואס אוודאי זאגט ער איז א קורצע שעסל אסאך אסאך ערגער פון הויזן. זאגט די תורה ווייטער, כי יקרא קן ציפור לפניך, דאס מיר שוין זאגן מארגן די קן ציפור דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל זיך מתחדש זיין מתחזק זיין בקדושה וטהרה, און ווי איך זאג טאקע ואלה שמות, מיר רעדן אסאך, מיר זענען מרמז אסאך די ענינים, חודש אלול מיר דארפן תשובה טון, אבער מען קען נישט מיטאמאל אלעס, אבער אנהייבן כאטש מיט די אלף בית פון א איד, כשרות, אמונה, און שבת, תפילין, מילה, די דריי אותות. און נישט קיין סתם זיין שומר שבת נאר לערנען לערנען הלכות שבת שומר שבת כהלכתו, און מילה מיינט מען נישט נאר די ברית מילה נאר מען מיינט די קדושת הברית. און טאקע די תפילין, מען זאל דאווענען ווי ס'דארף צו זיין, איבערקוקן די תפילין און מזוזות. איז פארוואס טאקע שטייט ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה? מיט וואס מ'האט זיך געהאלטן אין מצרים מיט די דריי זאכן, מ'האט משקיע געווען אין די דריי זאכן. איז די וועלט זאגט שבת תפילין מילה, אבער שמות איז ראשי תיבות אביסל אנדערש, שבת מילה ותפילין. איז פארוואס איז די ראשי תיבות אביסל אויף א אנדערע סדר? זייער גוט. ווייל דער זוהר הקדוש זאגט דאך, פארוואס טאר מען נישט מל'ן פאר די אכטע טאג? די זעלבע זאך מיט א קרבן, ווייל מען מוז קודם כל אריינגיין אין קדושת שבת. קדושת שבת דאס איז אתערותא דלעילא וואס דער אייבערשטער גיבט, מיט דעם הייבט מען אן. און שפעטער די אכטע טאג קומט די מילה. און שפעטער ביי די דרייצן יאר קומט די בר מצוה, קומט די תפילין. איז ממילא זייער גוט דער סדר לפי דעם טאקע אין די סדר הזמנים איז טאקע שמות קודם שבת שפעטער מילה און שפעטער תפילין. דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זיך קענען מחזק זיין די ענין פון שבת, מען זאל מענג זיין די שבת, ענדזשויען א שבת במובן הרוחני והגשמי, און שמירת שבת כהלכתה משקיע זיין אין דעם, און טאקע מילה זיך מתחזק זיין בקדושת הברית, און אין תפילין לייגן תפילין דאווענען ווי ס'דארף צו זיין. און כולא בתר רישא גריר, אזוי ווי אין די ראש השנה וואס דאס איז די אנהייב יאר, די גאנצע יאר איז תלוי אין דעם, איז אזוי איז יעדע וואך די שבת קודש, די ראש השנה איז בחינת מלכות, מלכות איז מגיד מרישית אחרית דאס איז די סוף מיט די התחלה, ראש השנה איז די סוף מ'איז מתקן די אלטע יאר, דאס איז די התחלה אין דעם איז תלוי די גאנצע נייע יאר, די זעלבע זאך יעדן שבת איז די סוף שבוע, מיט דעם איז מען מתקן די גאנצע וואך, און די שבת איז תלוי ווי מ'האט זיך אנגעגרייט א גאנצע וואך, אבער שבת איז אויך די ראש פון די אנדערע וואך, ס'איז טאקע די זיבעטע טאג מכלומפערשט די לעצטע, אבער די זיבעטע, די מלכות איז אויך די כתר די ערשטע, אין דעם איז תלוי די גאנצע קומענדיגע וואך. און די זעלבע זאך די תפילין, דאס איז די אנהייב פון טאג, אין דעם איז תלוי די גאנצע טאג. און די גאנצע קדושת הברית וואס איז אזוי שווער, איז תלוי וויפיל מ'איז משקיע אין דעם שבת און די תפילין, און פארקערט אויך, אז מ'איז זוכה צו קדושה פילט מען א טעם אין שבת, מ'פילט א טעם אין תפילין. דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע מ'זאל קענען זוכה זיין צו אלע זאכן.